Proses pembongkaran Yamaha Pega ZR ya. Oke, karbunya sudah kita buka, knalpotnya sudah dibuka. Oke. Kita buka ya. Kemudian kita tahan ya, buka ya. Oke, ini tahan bisa ya. Ini tahan bisa, Pak. nah. Ya. Tuh, ya kan tanpa bantuan step ya nggak Masang ya? Ya, masang. Oke, Papa belah sana. Boleh kita kenalkan langsung baut headnya ya. Ini tempatnya. Ini kita keluarkan dulu ya. Gampang. Pernah menang batu ya?
teman-teman untuk proses pembongkaran Yamaha Vega ZR. Nah, nantikan video selanjutnya untuk proses pemasangannya ya. Oke, semoga video ini bermanfaat.